بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. نسألك اللهم حسن الخاتمة يا رب العالمين. واغفر لنا اللهم لوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات كلهم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Woro dersunŋa ilmil mawaris. O da ko nanti, o da dersu kurumba joppa ken ŋa ni almunasakha. O da moxon cu ko daru kaseti hanan jonŋarunŋa. Wa haqqi toxo murunu jaman maxa. A ɲo da layidun ŋutu nanti o ga da wutu do kitabe kebe batten ŋa, wa a sawran ŋa la sittin kamma xa haqqilon do kita Alla ga na dunŋo ga ma mungu su mo ga da wara. Yo, o ri dersu hanan dangindi, o hay dersu hillandi ɲa yi lenki. Munasaxan ni meniya, xeyintallen ma yogo ga kara, sado xey hanan ga taxandini. Ken gebe, gebe, gebe ɲano maxa lenki, lenki. A ga kanun noxondi, a yogo wodi ken ɲa xellantaxa baka ila yawmil qiyama. A rantaxa yi. Xa o na Alla ɲaaga kebe ga ɲa ken ɲeŋe xa Alla na ɲanpa be su maxa xa o no duro xoto. Hirin toŋo no sekonde bere. A honda. الحالة الثانية. Alhala hillandi, walla ɲammoxo hillandi, munasaxan xibarendi. O da alhala hanan ko, o ti xeyintallen pillandinu ku fi dimine, awa, al-ula, aw al-awwal. Ken ni huwa ya nene ɲani. O di ken misalen ko. Xa alhala ɲammoxo hillandi tana hayi, a harina konanda. O ga hube tana xa kono dersu ke. Dersu ke, sere su, an ga mulla na hakkitey. An na duro xoto, nan tindi terinka ta bane, ndangey, an ta na hakkitey de. An ga mulla na hakkitey, an xaliben do, an ka hayti xullen ŋutu, an na taxu, na terinka honne, honne, honne. Alla ga na dunŋe, mange de an ŋo joxon kita noxondi. Aha. أن يكون ورثة كل هالك لا يرثون غيره. Aha. Ke hay ɲammoxo hillandi, ku benu ga kara kara. Hoho ga de a di duran xeyintalle mani. A ga hititi kuttunŋa. Misalen do ri leɲugu karagi misalen ko. Sikkoncu kara na hillon toxo. Ye xa sikko ku benu ga kara i ma xeyintalle ma tana toxo. Xa ga na ɲa bire be a ni xeyintallon mo ku noxondi hillo sikko ku benu ga kara haben kallen palle. Hoho di yaqen di remun toxo. An ŋotu killunŋa taxandini kendi keta. Killunŋa taxandini. Iyo, kebire digamen pay ke ɲa kam. Aha. وطريقة العمل فيها. Ken ga na ɲi gollini an ni ɲaana kam moxo. هي أن تجعل لهم مسائل على حسب عددهم. An ni masaila baane a deberini baane su da ala hasbi adadihim, kara huruku jaten pakken kam. Gella ga na ɲi huru hanan ka, huru hanan dangiyen palle, hillandiri kara, sikkandiri kara, huru ɲa sikkoy keta. Ma masaila nun na ɲa sikkoy. Masaila nu ku ga na ɲa sikkoy keta, kebira nari golla kamma mangeri sususu, xajani ko hume na ɲa masaila baane. واجعل ما تصح منه المسألة الأولى كأصل لجميع المسائل التي بعدها. واجعل ما, an na ho ɲa, تصح منه المسألة الأولى. Masaila hanan ga saha kebe كالأصل. An na ke ɲa go asilun. Haben pana be ga kara. An da ke masaila n cugundi. An na ke ɲa asilun ŋa keta لجميع المسائل التي بعدها. Ken na ɲa asiluwa, Kando kanda, masaila su geri ken palle, jeli masaila nu ŋeni sikuwayi, hana na ɲa asilun ŋa hillandin do sikkandin cuda. Dagana keta. Aha. وما تصح منه المسائل كالفرقة. Awa, masaila su ga na saha kebe keta, masaila su na ɲa go, awa, fariqu i dura, jamai i dura. Ha? Jamai i dura. O ga na ti fariqa, awa, jamai i dura, firqa. Seren kara, a di lenyugu hilli toxo. A di yaxu sikki toxo. A di yaxu, o na lenyugu, o ra lenyugu ku taxen bake, o na masala an poy. Seren kara, a di mama yaxaru hilli toxo. A di lenyaxaru hilli toxo. Na a sexixigu hilli toxo. A ɲa firqanu men me? Sikko. Bane su xallen ŋa, taxen ŋa kinene. Bo bane su taxen ŋa na kine keta, kebire an ga rini hayinde ɲana, awa, bena rawaji. Kebire a ga na ri tabayinu a kina ŋa, walla a ga na tamasilu a kina ŋa, an ga gollini moxo ba na golli. Kebire an ga di masaila hana ke deberi, hillandin do sikkandi an ga di deberi, masaila su ga da waxo jaman groupe yogo ani taxe yogo ga kini. Taxe be, a ga na kini jama be, problème ga ma ŋora noxondi, ken ke tampiyen ti ken noxondi. Xa, ala kulli hal, o ha misal ne kundu, a ra nta fahamini na lo haqilen di sirsiri mo ga na kiɲe, a jedi wali ŋa bire be, o ga na a taxandi nda a ŋa na ŋori. Aha. وسهام كل ميت من المسألة الأولى كنصيب ذلك الفريق. الفريق, amma ŋori. Bon, jama su ga da a gedi hube kita masaila hanandi, ken ɲa haɲana go, ha, a groupe ŋa. I ti lenyugo hana. A kara nan beti habe ŋa. Xa lenyugo hana ke gedi taxi ke be kita habe ke xeyendi. A ge musada bane. Misale sado hille. Mais a xeyinta lomo o gedi taxandi na ga daga ge musado sikkiya. Sasa a taxen do a masailan naxa. A ga ɲa mene a keta. A ɲa tabayino. A ga ɲa tabayino a keta. Misale ɲana mene a keta. A wa xo lenyugu sikki. An gedi sado hilli kiniya. A ra nti taxandini naxa. A ɲa tabayino. Misale ke hay ke. Aha. وتسلك فيها ما تسلكه في تصحيح المسائل. Amma ŋori. An payi rono ken noxondi keta, masailanu ncaha condition walla xayda be ga maxa ŋa na ro marhalati tashihindi, an parono ken ɲa noxondi keta. Ha, mara an parono marhalati tashihi, n xayda ɲa noxondi, munasaxan xa masailanun kuttundo, jami'a hanan naxa. Aha. فتنظر بين سهام كل ميت من الأولى ومسألته. فإما أن توافقا وإما أن تباينا. Naam. Sasa, imma أن توافقها. إما أن توافقها وإما أن تباينها. النجر بين الرؤوس والسهام كم أنظار؟ اثنان. اثنان. التوافق والتباين. Amma ŋori. Haqari ken xayda kinaŋa. Wa gajaŋa na hayindi keta, taqi sudo, awa, i hoyen naxa, i masailan naxa, hayinde ɲana ko hayindunu hilli du banan be ay. Tabayinu. Walla tawafuq. A ga na i saga. Kere ɲugu hillandi bo ga da misalen ko. A di sado hilla ya kita haben xeyendi. Xa a gen xa ga kalla di leɲugu hilli bane a toxo. Kulle ɲugu hilli xeyen taxandini naxa kammo. Sado hilli. A masayila ɲamenu me. A taqe ɲamenu me. Tamasilu gollentano. Gollentino. Aha. فإن وافقتها فإن وافقها، ها؟ فإن وافقتها. Gelle a ga na ɲa tawafuqu ay. فاحفظ وفقها. Ah, wufqaha. An na wufqu ke, an na a tanga, an na ke mari ke, an na a ragan pakilendi. Ha? An na ragan pakilendi. A ga na ɲa tawafuqu. Misalen di. Lenyugo ke. Hadisa do hille a kita haben xeyendi. Mais a xeyen daga taxandi menu me. Jaxa lenyugu naxati a na maxa. Takundo. Takundo masayila naxa. Tawafuq. O na sagande kati i wo foxonŋa, a wo foxon ni menu me. Hillo. Beri naxato do, o na famu a de, naxato do hillo naxa. Tadaxulu ɲani fi marhalati ta'sil. Amma naxato do hillo naxa, tawafuq ɲani marhalati tahsil. Xa o na yille a famundinanga i ga na ti naxato do hillo naxa. Tawafuq ɲani. Kinniya, hinkollo naxati gedi hillo kiniya. Xa ga na hinkollo hilli di naxato kiniya. Ken peti de. Kiniya. Ay sigi problème wani ken. Mais di hillo a kini hinkollo naxatiya. Digamen ni kiya. Aha, a ga na ɲi masailan daga ɲa naxato, a ken takken ŋa huru hanan xeyen da ɲa hilloyi. Kiyani tawafuq. Xa ga na ɲa takken ŋa huru hanan xeyen da ɲa naxatoyi. A ken di lenyugu hilli bane a toxo. Masailan daga ɲa hilloyi. Problème nti ken do. An ga na ɲi ken gollen golle, an dangini ken ŋa yimme a few. Daga do kutu ku benu problème ŋa da, a ga ni ŋora noxondi, anta ni ti problème si. Aha. وإن باينتها فاحفظ كلها. Aha, ga na tabayinu a ga anna a susura, anna awa a suwutu. Aha. ثم انظر بين المحفوظات بالنسب الأربع. Aha. An ga na mahfuzatunu ŋutu ke da, an ga di hube nura ga, an di ke wufqu ŋutu, an di ke tabayinu, jelu kulli ŋutu, an na hayindi an ga di kubenu marke, marke keta, ti nasabul arbe masailanun naxati su keta. An paxari awa hayindi sikkandi ɲa yi keta. Hayindi sikkandi ke keta, kem ɲa hayi ke, an ne jeri bena rawaji. Ha, awa ɲana tamasilu, tabayinu, tawafuqu, tadaxulu. Isuwa gollina noxondi. Ha, isuwa gollina noxondi. Amana, i ga na ta isuwa gollina noxondi, amana, a ɲana bane, ku naxatidi. Forse ɲa. Karagandintano. Aha. فما حصل فهو جزء سهم الأولى. Hube ga na kite ke ɲa ni jiju sahami hananga. يضرب في أصلها. An na ketu masaila la silindi. فتحصل الجامعة للمسائل كلها. An na kusanta jami'a ko humandi ho kita hube ga masaila nu ku hilli su kapame ho a su kenta le mangi takken kita noxondi. ثم تضرب الذي بيد كل وارث منها في جزء سهمها. Aha, a jiju sahami ngeni kebe masaila su kamma, kebe ga xeyinta lemman batten, en kitten di, awa, an na ken ketu a noxondi. فما حصل بالضرب هو نصيب ذلك الوارث. Aha, hube ga na kite ti ken darbu ya keta, ken xeyinta lembane kunda takken pay ken ɲa di. Ho do honti kappa. Aha. فإن كان حيا أخذه. A ga na a ga birantaxunde a ni takken laga. وإن كان ميتا فاقسمه على مسألته. Ala masalata, a ga na ɲa ga kara ga, a masa xeyinta lomun ŋa no ŋa i xeyinga taxandi masaila be an na taxande. فما خرج فهو جزء سهم تلك المسألة. Hube ga na bogu ken ŋere jutanga ken masaila ga jiju ama jiju sahama mana xence mudinge. فاضرب فيه سهم كل وارث فيها. An na xeyinta lemma su takken ketu ken noxondi. يكون الخارج نصيبه من الجامعة. Aha, hube ga na bogu ken noxondi keta, awa ken na ɲa, awa sa, a takken ŋa, فدعه فدعه أمامه تحتها. An na wara kane a wure dunga, jedwelin noxondi. Aha. مثالها. A misalen ŋa, misale go hay ga an gaba gana, an na ikhtibasu ɲa ti key, a na misale ɲogo koyan. Aha. هالك عن ثلاثة أبناء. Sere ya na kara, a di lenyugu sikki ya toxo. وقبل قسمة التركة. Sado xey hananga taxandini. مات الأكبر. Lenyugu xoren kara. عن أربعة أبناء. A di lenyugu naxati toxo. والأوسط عن ثلاثة أبناء. Naxatandin di lenyugu sikki toxo. والأصغر عن ابنين. Lenyugu sikkandi ho tugunne, a di lenyugu, awa, hilli toxo. فما نصيب كل وارث. Sasa yugu xase ke ga kara, hari lenyugu ku sikki be toxo, lenyugun cu kara, a xeyen payi, awa, kisimeru ɲa maxa keta. Bo ke bire, baxore ke xe o wa kinna na taxando o danga bisura. أصل مسألة الأولى. Aha. A ben karana lenyugu sikku toxo. Aha. Ke masala ni sikku. Yabo. I su na bane bane wutu تعصيبا. Ho na bane bane wutu. تعصيب. Aha. Bo lenyugu a nan karana lenyugu naxati toxo. Aha. Ku masala ni naxato. Naxato. Lenyugu illa nin karana. Sebe masala ŋen naxato. Yo. O, jawa, o hay bane ke a wutu na taxandi sado naxatiya. Yo. Ha? Aha. Lenyugu illa nin karana lenyugu sikku toxo. Aha. Ku masala ni sikko. Aha. Lenyugu legere. Ken karana hillo toxo. Ku masala ni hillo. Ya masala ni hillo, naam. Yo. Aha. Bon, الابن الأكبر. Aha. A ken masala ndo i ta ken naxa. Ken tabayun. Tabayun. O na naxato sebetindi. Masala. Aha. Seba a ken ta kenni huru hanan kendi bane, xa a ken ta lommo masala daga taxandi naxatoy. Naxato. Wo sabo na naxato do bane hay? Tabayun. Tabayun. O na naxato sebetindi. O na naxato sebetindi, ha. Huru ilandi. ابن الأوسط. Ken ga ta ken do i masala naxa ken kan tabayun. A kan tabayun, naam. O na sikko sebetindi. O na sikko, parce que sikko do bane. Tabayun. Tabayun, naam. Huru legeren ken ta ken do i masala naxa. Ken kan ni tabayun. A kan tabayun, ken ni kan do kan ŋa. Bane do hillo. Bane do hillo. Yo. Aha, a ɲa hillo sebetindi. Naam. Aha. ثم ننظر بين محفوظات. Aha. Sikko do naxato naxa. Kan sikko do kan naxato. Abin sikko. Aha. Ken do lenyugo akbar. Ken naxato naxa. Aha. Ken ɲa tabayun. Tabayun. Yo, o na ken baru me 12. 12. Yo. Aha. Bo 12 do hillo naxa. Ken ɲa tadakhul. O na 12 wutu. Bo 12 do sikko naxa. Ken ɲa tabayun. Tabayun. O na sikko ke tu 12. 12 ken do sikko naxa ɲa tabayun. Yo. Sefo jagowa wo na sikko ke tu 12. 12 di. Xadi jate 12 taxuran sikkini menu me. 35. 35. Aha. Ken jami'atu masala ŋa. Aha, sefo wo na 30 ke do tumu ɲa jami'a ŋa. Donc o ga na ɲa jami'a ŋa ke tawo. Xenta lomo kusu, i su takke lawa kitana noxondi. Yogo. Bo o da a ketu na 12 ketu sikko di, parce que 12 ni tabayinu ɲa, meni na ga ɲa tabayinu ŋa, misalen di. Parce que an ga na sikko kutuba ke. Aha. An ga na kutuba ke, a toxo ba. Na kutuba kamina di. 12. Na sikko kutuba ka 12. Yo. Aha. Tanu menu me. Tanu naxati. Tanu naxati. A toxo bane. A toxo bane. Yo. Sikko. Sikko naxati. Tanu naxati. 12. Gana 12. Ate sikkonu sikkan ko. Sikko. An ga na sikko kutuba ka 12. Tanu naxati, a ɲa. Ke leɲugu hanan xalle. Ha? Naxato. Naxato. Ha? Hillanden xalle. Sikko. Sikko. A ɲa menu me. Tabayun. Tabayun. Sikko ketu sikko di. Sikko ketu naxato di. 12. 12. A ga ɲa 12 ye keta. Bon, a do leɲugu legeren xallen payini. Tadaxulu. Tadaxulu. Bon, a ga ɲa tadaxulu a keta. Bon, a ro no 12 noxondi. Yo. A ga na ro 12 noxondi keta. Bon, an pay mini ɲaana, asilun ni kanŋa. Sikko. Asilun ni sikko a huru hanan xeyendi. An payi huru hillandin do sikkandin do naxatandi, an pa kuɲa takken payini me. An ga na hayindi kun naxa, an di huru hillandin do huru sikkandin xallen payi, a ma ɲa tabayinu ŋa ba? Naxato do sikko, a ma ɲa tabayinu ŋa? Darabul kulli fil kull, a ɲa 12. An yille hillo huru naxatandin xallen do 12 ha, a ɲa tadaxulu ŋa. An da ŋoso lo 12 di. Ken 12 ha wutin na keto asilun di. Asilun ni kaŋa. Sikko, an na ketu asilun di haben xallen di. A ma ɲa 26. An na 26. An na a wara a wasa jami'an di. A ga na wore jami'an di keta. Bo kanni jiju sahamun ŋa. An ga di 26 kita, an di kita ti kaŋa. 12. 12. Amma kita 12 ay ba. 12 taxandi, awa huru hillandi masailan kamma. Sikko, sikko. Sikko, sikko. Yo. 12 taxandi huru sikkandi masailan kamma. Naxato, naxato. Naxato, naxato. 12 taxandi huru naxatandi masailan kamma. Tumu, tumu. وما له شيء في مسألته أخرجه مضروبة فيما فوقها. Ha? Ani ɲana kuna, فيما فوقها. Leɲugu hillandi, leɲugu hana. Are munga, a masailan ni menume. Naxato. Naxato. Naxato ke ti da hilloy. Me sikko di. Sikko anta kamma. Iyo. A ɲa 12. 12 taxandi soro naxatiya. Sikko, sikko. Ho hodi sikko, sikko kita. Huru sikkandi. A masailan ni menume. Sikko. Sikko menume na kamma. Naxato. Sikko ketu naxato di. 12. 12. A taxandi soro sikkiya. Naxato, naxato. Naxato, naxato. Huru legere. Menume na maxa, a soro maxa, i masaila hillo. Hillo. Hillo, menume na kamma. Tumu. Tumu, a ketu tumu di. 12. 12, a taxandi are ɲugun pilli naxa. Tumu, tumu. Tumu, tumu. Wo sasa, problème ni meniya, yogona daga simme nanti a, kisimerun bane yani xeyen taxandi yere kundu. O konta hamunu, huru hana, a kelle mundi hohodi sikko sikko a kita. Huru hillandi le mundi hohodi naxato naxato kita. Mais a go huru sikkandi le munyangenye, parce que kun paxadi ho hade tumu tumu kita. An ŋa ti yogo ra ke simmana. Wona ti ayi. Simme. Huru hillandi. A do sikkandi do naxatandi. Menindi huru hillandi, awa le mo kempendi sikko sikko. Parce que a ke le mun jaten gebe ɲani. Ha? A le mun jaten gebe ɲani. Huru hilla, sikkanden xa xade, a xa xallun nan gaba di nan ta holegere ŋa. Ali halan pay ke ayi, masala ke ha taxani kunduwa. A ga ta na hana ɲa go jamiya. An na kutu ɲa firqu ŋa. An pay huru hana ke sikko ke be hayre. An pa ken toxi moxo ɲa di. A masala ke, an pa ken toxi moxo ɲa di. Ke bire an pa hayindini huru hillandin do sikkandin do naxatandi i masailanu ɲana xa keta. An ga na hayindi naxa, an ga girti karaso a wo wosene. A ga na linganda an na giriti hillo a do sikko an ni hayme. A ɲa meneya. Hillo do sikko. Huru legeren do huru sikkandi i masailanun naxa. Tabayinu. Tabayinu, darabul kulli fil kulli. Tumu. A ma ɲa tumu. An na tumu haya, an na do huru hillandi masailan pay. Tumu do naxato. Tawafuq. Tawafuq bi nisfi. An di awa banen taxanden ke tuba a ɲa menume. 12. 12. An paxa di jiju saham yogo a kita keta, Alla ga kebe kata asilundi. Asilundi kaŋa. Sikko. Sikko. Huru hana masailandi. An di 12 wuta, an di ketu. Sikko. Sikko di. An di 26 kita. Bo sasa wota an da ŋa o hajun ŋa jiju sahamu. Masaila su, hure su masaila, o a mulla o na jiju sahamun kita. An ga na mulla na ken jiju sahamun kita, 12 be an giri kita, an pa ken ɲa wutu keta, an na yali kamma. Huru hillandi masaila ni naxato, an na 12 taxandi naxatoyi. Sikko, sikko. Sikko, sikko. An na ri huru sikkandi masaila ni sikko, an na 12 taxande. Naxato, naxato. Naxato, naxato. Huru naxatandi. Hillo, an na 12 taxande. O mallo seya, a xa jo me duruba fima fawqaha. Ke yani, mashallah, yalla Alla ga na nondo, o da xa sudaŋa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndi simma fami. Ma, geli noxo be, i be ga ma noxo be hamu. Ha? Tanbihu, tanbihu. Aha. Tanbihu. A ti wullinde wahayi ke kundu. علامة التاء في الجدول هي علامة الموت. Aha. I ga na ta yi ncaha noqu su, ken ni kallen tagumance ɲa. Amma ŋori huru hana, a ga di leɲugo, a ga di ta yi ncaha mana kara. Ha, a ri huru hillanden xa xalla, a xa jenna a di ta yi ncaha. A ri sikkandin ŋa, awa, a di ta yi ncaha. Bo ke ken di koyi keta, kisimerun ku ɲa bane nan toxo keta, lemun xa ncu kara. Ma ke ra nti ɲaana. A ra ɲaana. Kalle, a ga na le, a ga na kude, an ti na munga ŋa. Xa ga na giri waxati be. Njo de. Illa la ga na duna ra kuten no ndo da silamaxun do a wasa muminaxun kamma. Kalle ŋa na iri no kota be yello o diga legere ŋa na ɲa kalimatu la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Illa la ga no kisi na saga ko ina ɲa bo kara hurum maxa. O nta mungunu daima o wa duwanga o sara nonda. Daima o nta mungunu xususa ke xaranmoxo kebe geden xaranŋundi key ŋa duwa ŋa da ŋa Alla ganni jannati firdausi lala ɲano da da taqi. A den xaranŋunde noxudu xuraxu kamma. Noxudu xuraxu kamma a mi loxo xaranŋe ke noxondi har kota bane. Ante xon xarle maɲani loxe nan kiɲe ke maɲa har kota bane. Ŋa duwa ŋa, ŋa murna Alla maxa, ŋa duwawu su ɲaana da Alla na duwawu ke raga, na maxa munge mingan kara. Assalamu alaikum wa rahmatullah.